Sakila, nak, bangun dulu. Minum obat ya. Assalamualaikum teman-teman. Hari ini, malam ini, aku pengen minum obat merah. Obat merah? Lihat yuk. Obat buat batuk, sayang. Iya. Nih. Sini. Ini dia warnanya begini. Warnanya apa? Tuh. Strawberry ya. Tuh. Ntar dulu. Ya kan? Ya. Tapi nggak kelihatan loh tadi. Nih. Ntar ya. Tuh. Kok nggak kelihatan ya? Oke. Yap. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya apa? Asam. Sudah. Baik teman-teman yang udah nonton, klik tombol lonceng berwarna merah yang di bawah ini dan tekan tombol loncengnya. Bye bye, see you next time.